Салам-маршалла ду сан нохчийн вежаршка, йижаршка. Даудов Мухьаммада довзуьйту, и хьалха дуьйна, и сунний, хӀара Бичкери, Кичкери дуьйна, хӀара кӀалцӀоканаш муьлш яра, хӀинца хӀорш муьлш ю, ладогӀа, сема хила. Сема хиларх ца тоьа, кийча хила веза. Зе Ӏайо. Также прошу ставить лайк и подписывайтесь. Благодарю за поддержку. Муха ду гӀайгӀа иза? Валлахьи, дуьйна, хӀинца айса ойла а йо ас цунна наггахь. Цхьа невольно велар а яккхало сан. Шайна ца хаьа хир ду-кх царна. Цхьа со стороны хьаьжча, насколько шаьш цхьа борша те йоцуш, цхьа чот йоцуш нах вайна шаьш мел хета, и ца хаьа хир ду-кх царна, олий хета. Ну, царна шайн дагахь шаьш и юьйцуш йолу хӀумаш йийцича, цхьа кегий чкъор Ӏеха а дина, хотя бы царна мукъане а шаьш дуьйцург бакъ ду аьлла, хетар дац те аьлла, цхьа дог-ойла йолуш лело хир бу цара и некъ. Ас хьанна тӀе доьгӀна дуьйцуш ду хьуна иза аьлча, хӀинца, вообще, со хаъал кхеттал хилчахьана, хӀокху тхайн пхеа шарахь, вай эцу шайтӀанийн сийне къийсам латтош уггаре жигара яла хан яра иза, где-то цхьа 20 шо хьалха. Олу сам бара уьш, тӀаккха дукха бара. ХӀара Нохчийчохь лаьмнаш мел ду дуьйна, шен-шен группировкаш яра. ТӀаккха иштта, шефс дуьйна, массо а направлениехь шен-шен секторехь, распределить дина секторш, цигахь старший кхиттина, тӀаккха эцу сектор юкъадогӀуш долу шайтӀанаш тӀехь непосредственно болх бан массо а агӀор дуьйна, эцу хенахь хӀинца санна, яккхий возможносташ яцара дуьйна, герзий даже. ХӀинца санна аьттехьа даже 2% я дукха цунах дацара. Алхьамдулиллахь, хӀинца суна хьахетарехь, даже дийца оьшуш, сравнить дан оьшуш хӀума дац. Ас хӀун боху хьуна аьлча, эцу хенахь хьан сайна сан сектор яра, эцу сектор юкъе масийтта дуьйна шайтӀанийн группировка яра-кх дуьйна, йогӀуш, баккхий эмирш болуш. Сан санна тӀаккха вай вежарий, церий шай-шай направлениеш хилар. Ну, де буьйсий доцуш, именно болх бара-кх, дийнахь, буса дӀабоьдуш болх бара. Хьан секторера цхьа шайтӀа и ахь йина операци йоцуш, цхьанхьа мацанехула дуьйна, лам чохь я мини тӀе, я даьлла, я цхьанхьара цхьа шальной снаряд деана, и деллий хиъча дуьйна, валлахӀи дуьйна, новкъа дагӀара хьуна. Новкъа дагӀара хьуна иза хьайн секторера, и тайпа дуьйна боьха хӀума хьан карахь а ца хуьлуш, ахь йина операци йоцуш дуьйна цхьа просто так эр ду-кх цунах, цхьа бесплатно дуьйна елча. ХӀунда ахь цуьнца хьайн дог-ойлаций, хьайн некъаций, арабаьккхина болу дуьйна, ахь беш дуьйна, болх бар, къа дар, ахь хьоьгуш долу къа дуьйна, рассоле дуьйна, цхьа и тайпа хӀума нисделча. Иза халахетар-кх дуьйна. Иштта хила дезаш ду иза. Стаг борша а волуш, къонах а волуш, цхьа некъа тӀехь, ша хьалаьцна болу некъа тӀехь дуьйна, къийсам латтош волу къонаха, и ша къийсам латтош верг шен карахула а доцуш, цхьа кхечанхьа Ӏаш волу дуьйна, цуьнан валар нисделча дуьйна, цуьнан и халахета дезаш ду. Вайна хетта иза. Вай вежаршна, накъосташна даим хетта иза. Хийла охьахевзинчарна, эй, да виса дуьйна. Цхьа мини тӀе яьлла ца деш дуьйна. Аса йийр яра хьуна хьан боху олий дуьйна, кхечарна тӀехь ма яра. Иштта тӀе олий хетара. А хӀинца хӀун ду? Эцу хенахь хьоьца герз карахь а долуш, хьоьца лата вахьа а ца ваьхьа, хьоьца дуьйна ша арабаьккхина болу некъ, и отстаивать бан, и бакъ бу, и нийса бу аьлла, хьоьца къийсам латто, вахьа и деналла ца хилла волу дуьйна, стаг еда а едда. ТӀаккха хӀинца едча дуьйна цигахь, ну, атта ма дай дуьйна, Европехь атта ду, кхечанхьа атта ду, хьалуш дуьйна бесплатно ахча, пособие хӀун ю иза? ХӀун ю иза? Сухпай олу цунах дуьйна, соцпакет иза ю, короче говоря. А хӀинца вахьа хи цигара дӀа, цунна хӀинца даже, вот, и самое главное, эцунна тӀе ван гӀерташ вара со дуьйна. Цунна даже цкъа даг чохь ца хуьлу цунна. Дала мукъ лахь со хенехь хила дуьйна, цӀа гӀур ву со. ас цкъа а вахана де хьуна, къийсамца де хьуна, карахь герз долуш, лата а летта де хьуна, вуьйр ву де хьуна иза, и Кадыров вуьйр ву, и Даудов вуьйр ву, Делимханов вуьйр ву, Висмурадов вуьйр ву. Ас, суна ца лаьа де хьуна, уьш шаьш де хьуна, къанбелла бала а ца лаьа суна, я ца хууш бала а ца лаьа суна, именно сан мостагӀий бу уьш де хьуна, уьш айса бай лаьа суна аьлла, и ойла яц цхьанний шайтӀий. Массарна а де хьуна, цхьаъ ваха а вахана, шайн меттана де хьуна, кхечо вен лаьа, кхиниг эккха а лаьа, кхин а хӀума дац, тхо къанделла дала а лаьа, кхин а хӀума дац до, Ичкери йолчу хенахь, первый тӀом дӀабаьлча, хьуна дагадогӀу хир ду иза, цхьа выбораш йолу хӀума хилчу хенахь. Цхьана копе чохь якобы цхьа тӀом беш хилла йолу цхьа команда ю бохуш болу нах де хьуна, Масхадов, Басаев, уьш вовшийн телевизор чохь со чӀогӀа вай, со хила везий, тӀаккха и ледара хӀума яй бохуш, вовшийн лелуьйш даже дӀахӀиттира уьш де хьуна, лишь бы де хьуна эца дарже кхача гӀерташ. Царна хӀума моьтту, и шайн дог-ойла яц, шайга эца хенахь хилла йолу и ямарт, борша те йоцуш йолу дог-ойла юй, и дог-ойла де хьуна шайн дагахь, и вай а де хьуна ю моьтту царна. Вай а де хьуна цхьанхьа кхача гӀерташ, цхьанхьа дан гӀерташ ду моьтту царна де хьуна. ХӀунда аьлча цара лелийна хӀума ду иза. И лелар дар бахьана долуша, карара массо а яла а яьлла де хьуна, тӀаьхьаш тӀе мийра тоьхна йиснарг де хьуна. Эккхийна йолуш, и хаа ма хаьа, царна хаьа иза, церан тӀаьхьенаш наха хуур ду иза де хьуна. А хӀокхахь дац иза. Цкъа никогда жизни хилла дац. Дала декъала войла де хьуна. Ахьмад-Хьаьжа волчу хенахь. Вай хӀинца волу паччахь, вай дерриге а де хьуна, тӀаьхьа а хӀиттина, некъ хьа а бохьуш хьадаьхкина. И дӀаваьллачул тӀаьхьа, хӀинца волу вай паччахь, Рамзан-Хьаьжа, цунна тӀаьхьа а хӀиттина де хьуна, хӀара некъ хьа а бохьуш, цхьатерра хьадогӀуш ду, вай балхахь а дац, шефас ма-аллара, вай Ӏуьйранна хьалха а хӀиттина, балха а дахана, суьйранна цӀа доьлхуш, иштта нах дац вай. Вай хӀара некъ а, вай къам, вай республика, денъеш, дебош, хазъеш, Ӏар-дахар де хьуна, дика хир дац те, массо а агӀор де хьуна, цу тӀехь къахьоьгуш, некъ хьабохьуш де хьуна, цхьа вежарий, цхьа накъостий ду. Кхаьрга чукхийсуш йолу де хьуна, хӀун яа динарг хӀокхуьнга воьдуш вай, иза хӀун яа динарг эцца воьдуш вай де хьуна. Просто шаьш борша те йоцуш де хьуна, до, цхьа эладитанаш дуьйцуш, зударий ала мегар дац де хьуна, валлахӀи боху, боккха дуй бу. Даже уггаре цхьа кхетамца ледара зуда эр ду-кх цунах де хьуна, царел иттуза гӀоле ма ю. Даже церан магӀаре йилла мегар доцуш, иштта борша йоцуш хӀумаш ю-кх шуна ма хаьара де хьуна. Просто каждый дийнахь охьа а хиъна, до шаьш, шайна юкъахь дина хилла долу питана дуй, и питана де хьуна, вайна юкъе шайн дагахь даржош бу-кх уьш, шайн дагахь де хьуна, цу тӀера цхьа мнение, хьан, хӀара-м иштта хила там бара, хӀара-м де хьуна иштта, цхьанхьа, ваха там бара аьлла де хьуна, и мнение ю моьтту царна, дешёвый нах бу уьш. Ца бахь цхьаммо, цхьаммо дас ца бахийта, давис де хьуна, цӀа ваха билет делара, я сан цӀа вуьгуш стаг велара де хьуна, кара герз хьа а яц гӀарттарш ваха летта ас дойур дара шу де хьуна, и ала яц де хьуна, цхьа мунда яц де хьуна, и тайпа мунда хилчам де хьуна, ас валлахӀи боху, боккха дуй бу-кх, ас мел чӀогӀа и розыскехь валахь, и розыскера дӀаваккхуьйтур вара, цо бохучехула де хьуна, и цӀа а валийна де хьуна, хьуна дезачу герз де хьуна, меттиг билгалъяккха, хан билгалъяккха, летта эццахь. Къастор ду вай, лийриг лийр ву, юьсург юьсур ву аьлла де хьуна, цхьалха йоккхур яра де хьуна. Иштта хӀумаш ду де хьуна, вай цхьана кепара, цхьа внимание я оьшуш, я цара юьйцучуьнга ладогӀа оьшуш, хӀума дац де хьуна. Царна ца хаьа, хӀара некъ де хьуна, мел онда бу, мел де хьуна, онда массо а агӀор де хьуна, царна и ду царна новкъа дерг де хьуна. Массо а агӀор де хьуна, цхьа меттиг слабый ца юьтуш, цхьа меттиг де хьуна, зазор долуш ца юьтуш де хьуна, гӀаттал чӀогӀа чӀагӀбина хьабеана бу, хӀуъ дичи ца боло цаьрга иза де хьуна. ТӀом бан нах яц, хила яхьар де хьуна, тӀе сийна кучамаш юхуш, зударий дӀаяхана хир яцара. ЦӀа ян нах яц шайн жизнехь, хӀунда аьлча болх бан ма безий, Ӏа ваха а деза. Уьш уже де хьуна, хӀокху масийтта шарахь де хьуна, эцу соцпакет тӀехь хиъна де хьуна, цара ела и гарзнаш юуш, яха марзъелла ю. Телефон карара дӀайоккхур яц, хӀунда аьлча царна ерриге жизнь хӀокху телефон чохь ю моьтту царна. Дерг дахар оцу телефон чохь ду моьтту царна, берг тӀом хӀокху чохь бича де хьуна, болуш бу моьтту царна. Бац. ХӀокху чохь ца бало, хӀокху чохь беш хилча де хьуна, дукха наха бина хир бара иза. Нагахь санна шаьш бохург хила лаьий, тӀаккха де хьуна цу тӀехь къахьега деза. Телефон чухула доцуш гӀортал де хьуна, кара герз эцна де хьуна, хаза де хьуна, ара а ваьлла, шен, ша бохуш болу шен некъ отстоять бан беза. Ай, отстоять шоьгий ца белла цаьрга. я шайн жизнехь дуьйна, я балур бац, хӀунда аьлча шайн дагахь царел чӀогӀа бу метташ хила болу, цхьана хенахь дуьйна, баккхий имамаш дуьйна, уьш хӀун ю вайна хиъна дуьйна, тӀе хало ма Ӏоттаеллинехь, шайна тӀаьхьахӀиттина генте дуьйна, хьуьнчу гӀо хьакхуьйсуш, йойда дӀаяхана дуьйна. Кхин цӀа а йогӀур яц, да висийла, богӀур белира дуьйна. ВаллахӀи дуьйна, цара бохучу бесплатно билеташ оьцуш дуьйна, хьан чу бохкуьйтур бара. ТӀаккха аргӀан царна шайна йийр ерг. Также прошу ставить лайк и подписывайтесь. Благодарю за поддержку.